Halo, selamat berjumpa kembali di channel ini. Kali ini saya akan berbagi tips bagaimana caranya men-setting atau menyetel langkah jarum yang tidak bisa menganyam lurus. Jika channel ini bermanfaat, silakan subscribe dan like-nya. Mungkin di antara Anda ada yang mengalami mesin bordirnya tidak bisa menganyam lurus. Lalu bagaimana cara mengatasinya? Oke, bisa kita lihat. Bisa kita lihat walaupun tidak disenggol, perhatikan langkah jarum tidak lurus, benang terlihat zigzag walaupun tidak disenggol. Oke, lalu kita cek dengan mempergunakan kertas, tidak disenggol. Kita turunkan jarum. Bisa dilihat langkah jarum, tusukan jarum terlihat dua tusukan. Walaupun tanpa disenggol.
Ini berarti langkah jarum zigzag. Oke, yang pertama-tama kita periksa, kita cek adalah tongkat senggolan. Nah, ini tongkat senggolan atas mungkin terlalu menekan ke atas. Ini tongkat senggolan mungkin terlalu menekan ke atas sehingga menekan tongkat senggolan yang ada di dalam mesin. Dan jika tongkat senggolan terlalu menekan ke atas, maka tongkat senggolan yang ada di dalam mesin ikut tertekan. Maka otomatis langkah jarum akan menjadi zigzag, tidak lurus. Walaupun senggolan tidak kita buka. Baik, langkah selanjutnya kita cek, kita periksa, kita buka baut yang ada di depan. Ini baut penahan senggolan. Kita kendorkan. Kita kendorkan dahulu. Lalu langkah selanjutnya kita buka, tutup senggolan bagian belakang mesin. Baik, kita perhatikan baik-baik. Bisa kita lihat baut senggolan terlalu menonjol sehingga menekan tahanan senggolan. Nah, ini pun akan menjadi salah satu penyebab langkah jarum menjadi terbuka atau zigzag.
Selanjutnya kita buka baut. Lalu kita putar, perhatikan sampai habis, sampai baut yang menonjol ini tidak menekan ketahanan. Kita putar. Oke, bisa lihat posisi baut senggolan sekarang tidak terlihat menonjol. Oke, lalu langkah selanjutnya adalah nyetel baut senggolan. Perhatikan oke, kita putar. Kita atur, kita setel. Sambil kita mengatur, menyetel, usahakan pandangan mata terarah ke jarum. Setel, atur baut senggolan sampai terlihat jarum langkahnya menjadi lurus. Kita lihat. Usahakan pandangan mata ke arah jarum. Setel, atur sampai langkah jarum terlihat lurus.
Baik, setelah langkah jarum terlihat lurus pas, lalu baut senggolan kita kencangkan. Usahakan obeng menekan, jangan sampai ikut terputar. Oke, kita kencangkan. Oke, selesai. Oke, langkah selanjutnya adalah kita kembali lagi ke baut dan penahan senggolan yang telah dikendorkan. Lalu kita setting, kita atur sambil melihat jarum. Kita atur, tarik penahan senggolan ke kiri atau ke kanan sampai jarum terlihat lurus. Pandangan mata harus terlihat ke jarum. Oke, pandangan mata harus terlihat ke arah jarum. Oke, nah setelah pas mengaturnya, lalu kita kencangkan baut penahan senggolan. Lalu kita cek, kita tes dengan menggunakan kertas. Kita turunkan jarum, kita putar roda mesin, kita turunkan jarum. Nah, kita bisa lihat, perhatikan tusukan jarum tetap, tidak zigzag, dan terlihat tusukan jarum normal kembali. Baik, itulah cara men-setting atau menyetel langkah jarum yang tidak bisa menganyam lurus. Lalu yang terakhir, kita tes menggunakan benang tanpa senggolan dibuka.
Baik, kita bisa lihat sekarang mesin terlihat normal kembali, bisa menganyam lurus. Oke, sampai di sini dulu. Terima kasih kepada Ada atas kunjungannya.